Ya. Te veo mañana. ¿De qué se trata? ¿De quién depende? Te veo mañana. ¿Tiene una semana? Claro. ¿A qué hora andas tú por aquí? ¿Por la mañana? Sí. No, espera, mañana qué va. Mañana yo domingo tengo que tomar el vermut, que está en el trabajo. Te veo a las 5. Míralo. Sí, claro. Sí. Bueno, igual claro, tienen, cuando están viendo el día, no tienen planes para Creo que sí. son un poco los soportales de su... Fuma si quieres. Y también cuando juegas, Pero ayer fui al Rabo Román. Que mira. Creo, pero bueno, cuídate el beneplácito de la vida.
Hasta luego. A ver si vamos a tener nietos y parejas. Acaba de pasar tu pasa que si sale.